Allahu Rabbi, Tuhan kito Nabi Muhammad. Kito, wahai sahabat di dalam sudaro, assalamualaikum, anak kami pulangkan. Kapado si alek atau si pangkalan yang telah maundang ka ini jamuan, jikok nan jauah surek lah balayangkan, jikok nan ampia pinang lah dikapurkan. Sakarang lah hadir di ini jamuan, pandai lah raso baparantian, pandai lah raso bapalinduangan, jikok nan auih lah babari aia, jikok nan dita lah babari makan. Sakarang lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka ka isi jamuan. Oh, dari salero handak mamakan, taraga di talingo handak mandangakan. Buah naranu, baraso dimakan, buruang nan jinak baraso di tangan. Tatapi dek kami salaku undangan, kandak biaso kami barikan, kok pinta biaso kami palakukan. Jikok nan lai bapantang basimbunyi, jikok nan indak bapantang mambari, sabalun kandak ka kami, sidih kami kok kurang taratik jo mujili, nan tuo-tuo kok kurang tahormati, jikok nan ketek kok kurang takasihi, nan samo gadang kok kurang tapargauli. Oh, sabab bagitu, katonyo kami dari nan tuo duduak tatinggi. Antah talinteh tabulakangi, rilah jo maaf kami dibari. Oh, sabuahnyo lagi nan ka dalam sidang, mano sagalo alek nan datang, nan dari jauah ka nan lah tibo, nan dari ampia ka nan lah datang. Lah baduyun-duyun ka tampek sakarang untuak manyaksikan silawek dulang, antaronyo kami nan duo pasang, iyo Sinar Barapi jo Arjuna Minang. Samo datang ko silawek kami, dimisalkan urang baibaraik balai ko tamadia padang panjang. Oh, balainyo rami pagi jo patang, baibaraik bendi jo kuretan loyang, nyampang kok ado urang nak manumpang, bia ka pai, bia ka pulang. Nak babendi rancak, nak bakudo gadang, usianyo nak matah, larinyo nak kancang. Tapi dek Arjuna Minang, untuangnyo malang, bendinyo buruak, kudo patah pinggang, lari manekuk dek panyakik jo malang, yo bagitu nan lah tatompang. Iyo, baitu nan lah tatompang. Maaf diminta. Ka dalam sidang. Lanjut sidang. Ayo. Ayo. Oh, alah, ya Allah. Allah, ya dia, Allah, ya Qur'an Nurani. Maka sabana baliau Rasulullah. Khalifah. Oh Allah, ya Allah, nan badiri lah dengan sendiri. Inyo kiamu dalam bilasi. Yaitu si Kitanyo dibarakan lah kasunaik dari junjungan. Kito dilimpahkan lah dek rohani. Iyo dari Tuhan yang Tangaso nan lah dapek, yo kami ka manyambah juo. itu, alah di muko basamo. Tetap iyo sabalun mandikan batu. Itu lai sabalun lah kami sabuik. Iyo, apo-apo si ingajo, iyo, kami lah ka bamohon ka pinonton basamo, iyo, dari si Arjuna Minang. Iyo lah sekarang nyo nan tu, oh, ilalai. Iyo. Allah, la ilaha illallah. Ada mulai ada Nabi Muhammad, Rasulullah, illallah, Kambali nagari. Ado lalai kambali korong. Saurang nyo baduo. Illallah, amma, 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 oh, amma, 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 oh, oh, oh. Marapulai jo anak daro. Alek lah dek kanduang, iyo lah dek kanduang juo. Alah sambuiklah salam. Di kami baduo. Alah assalamualaikum lah dek nan kato nan partamo. Salamaik lah nyo datang, lah salamaik lah nyo tibo. Alah indak dipanggia gala, indak ka baimbau namo. Alah lah nyo badiri, iyo pado malam nan ko. Sakadar lah mukadimah. Sakian lah kami baco. Alah mari kito ansua baibarat lah karajo. Bidang lah pangajian, lai diarak lah kato-kato. Nan karano pangajian, oh. Yang lai dikiro. Lah pantiang sakali di bina agamo. Agamo Islam lah di agamo kito. Lai suruah jo tagak ado di dalamnyo. Lai utang dek kito manjalankan sajo. Lai oi sudaro, karapek basidang, di maso sejarah mandangakan tarang. Makanan rohani, oleh ka kito bilang, zikir muraqabah kito patarang. Ai mukarramah, bapanjang-panjang. Oh, mangko disabuik ini pangajian. Iyo salaku tanyo taganti jawaban. Lai dunia babaleh kasih balawan. Batapuak nan indah sabalah tangan. Nan ka lah manangnyo, nak jatuah balawan. Lai adopun zikir urang muraqabah di dalam saling. Oleh zikirnyo sudah 54 mambaco kulimah, yaitu kulimah. Ya Allah, Allah. Diangguak ka ateh sarato ka bawah. Lai adopun angok di dalam samini, 18 kali bilangan tadi. Tiok angok ka kulimah. Kulimah Allah, Allah. Iyo jahik lai bajahik. Dari jantuang lan ka iduang. Iyo lai bapindi-pindi. Asyik muraqabah zikirnyo jitu. Sahari samalam Allah zikirnyo tantu. Iyo 17 seolah jo 7000. 740. Kamudiannyo itu. Lai adopun angok nan sahari samalam. 25.000 lai gano bilangan. 940 tambahan sakian angok. Oh, sahari samalam urang lah muraqabah. Baitu bilangan. Iyo. Iyo. Nilai tetap barumul. Iyo kapado Tuhan. Nan supayo nak ado. Rasio marasio. Nilai adopun nyawa. Nan jo Tuhan lah Esa, oh, deleh hadir kursi, oleh andal kanayo antasi. Oleh jo siriah antasi. Deleh iyo nan di aku. Oleh rasio kamu. Nan di kamu nyo pulo rahasionyo aku. Deleh katonyo Tuhan, iyo bana bagitu. Anak kapado si Arif, muraqabah ilmu nan indak ragu, oleh sanian Abu Husin lah muraqabah. Iyo. tabang, olai di awang-awang, onde lahirnyo kabeh, olai tabang seorang barinyo angin, olai mambawo tabang. Basalnyo dari muko datang. Di sano surah, lah di sano surah, batali balingka. Bakiki mujadi, bakiki mujadi, lah bamakan makna. Balai babatin, balai babatin, baujuang bapangka. Lah di sano ujuang, lah di sano ujuang, lah putuskan kabeh. Ujuang kanyataan, ujuang kanyataan, namonyo Allah. Manjadi rusia, manjadi rusia, lah di hambo Allah. Nur kenyataan, nur kenyataan, namonyo Tuhan. Manjadi nyawa, manjadi nyawa, lah jadi urang insan. Alai wujud kenyataan. Alai dek Tuhan. Alai tumbuah nan kasa, lah tibo di insan. Urang murakabah, lah itu bilangan. Kita berhubung iyo kapado Tuhan, supayo lah ado rasio marasiokan, lah dipandang rumah, lah itu kalagatan. Oh, si murakabah, apabilo tibo katunasan. Jalanlah nyato iyo janjang takana. Nan tibo kasiah lah dipananti galak. Kasiah jo sayang bisa badoa. Alah ibu, batamu. Oleh bapa, yo anak. Di dalam sarugo lai kampuang yang enak. Soal pangajian sakian dibuka. Sakian dahulu dari kami baduo, dari Arjuna Minang, lai sekarang nangko. Sakadar sambuangan dari kami baduo. Sabagai sambuangan dari nyo rekan kito. Anak cunuri ko ni rekan kami. Oleh layo samo tukang curito. Ado Mister Sinar Barapi, jelenan desa Banta Jago. Alam mamantang lekan lapiak iyo dek tamu lah dek katibo. Ado lenan jadanan dek tamunyo, kan iyo alah nan sudah nyato. Nasi atuna denyo Minang ibu dek bangarang bari namo. Anak kapado si pinonton. Umum lah dek kan juo. Anak ko ado nan agak jauah. Oh, dari lokasi lah dek nyo nan ko. Ah, dari lokasi nan iyo pesta yo perkawinan. Anak yo kamananakan kito. Oh, nan den nan si adek, oh, dele baduo nan jo si Riko. Itulah namo pasangan manuruik kapala ditarimo. Adolah yo mari didoakan ka Tuhan iyo nan yang maso manjadi kaluarga sakinah mawaddah warahmah yo dek andaknyo. Ayo sampailah ka sarugo iyo dek kapala dek andaknyo. Bakcando nan bulan nan jo bintang, bakcando awan nan jo tapiang, sanda manyanda nan kaduonyo. Iyo nan iyo lah jo sakato dek hiduik rukun dalam rumah tanggonyo. Nan kapado si pinonton. Umum lah dek kan juo. Ado nan capek dek lah datang. Basugi royo anda tibo. Atau nan sadang basege-sege, kini pamilihan di rumah tanggo. Maklum dek kalau nan induak-induak, kalau basegeh memang agak lamo. Oh, mano nan rede nan dek ka kiri, nan rede nan iyo nan ka suruahnyo, rede iyo ka balakang, rede pulo nan dek ka muko. Iyo nan sadang mamakai jilbab, walau mamakai tu kacomato. Walau nan sadang mamakai parfum, Casablanca jo Marlboro. Atau nan sadang mamakai sandua, nan sagadang yo roda oto. Atau nan sadang maota-ota. Pakai jo calon mintu. Baiak nan sadang nan di lapau. Duduak-duduak di pondok rundo. Walau maminum nan teh taluah, teh sarto ado pulo. Iyo nan sadang minum teh manih, kapucino nan dibalinyo. Walau nan sadang mamakan sate, walau mamakan si gado-gado. Atau nan sadang makan mi ayam, bia mamakan kudenyo bakso. Walau nan sadang mambali rokok, walau mambali si gulo-gulo. Bia dek rokok lah dek Sampoerna, rokok Surya nan dibalinyo. Nan sasudahnyo itu. Masuki ruang dalam dek ka siko. Nan gaek-gaek datang batungkek, nan tuo-tuo pakailah sebo. Gaek-gaek mancari lawek, nan mudo-mudo nan mancari jodoh. Ai, kalau lah dapek nan nanyo jodoh, baralek gadang sarupo iko. Iyo tukang nan lasin lawek, sarato dek tukang nan bacurito. Antaro nan Sinar de Barapi, jo Arjuna Minang nak balago. Tapi nan di malam denyo kini tukang silawek nak abujo albujo sajo. Iko nan tukang nan silawek juara dunia kaduo nan dipasangnyo. Jangan yo dek kalah dek ubanyo, ibarat piala dunia nan kaduo. Kalau nan tibo di main bola, Argentina malawan Perancisnyo. Ayo kadang lah punyo Portugal malawan dek iyo nan dek Belando. Kalau nan iyo nan di petinju, Mike Tyson malawan nan Holyfieldnyo. Kalau Mike Tyson tak hati-hati, Holyfield yo agiah dek tinju KO. Kalau Holyfield dak ingik-ingik, Tyson manggigik pangka talingo. Iko nan iyo nan di sinetron, iko nan wali, wali songo. Atau banyo bak Jaka Tingkir jo Jaka Taruk inyo balago. Kalau nan iyo lah dicakaknyo, tigo hari tigo malam di udaro. Kalau nan tibo di pilem kartun, Ipin dan Upin nan botak-botak an kapalonyo. Tibo nan iyo di pilem lawakan, iko Ajis, Sule jo Parto. Ado lai antah ka baa-baa. Iyo antah ka apo-apo. Ado lai nan mari nan disaksikan. Ado lai iyo bana samo-samo. Mungkin ka unjuang baunjuang. Lai babuyuah, lai balago. Antah ka tenggang batenggang. Antah lai jo jando. Antah ka tundo lah batundo. Lai bagaro bapanyo baro. Antah ka dakak badakak. Lai bapanggil, lai balago. Ado nan samo lah kito cari, lah ado samalam, lah ado nyo nangko, lah ado pinonton, lah ado mandanga, lah ado nak sanang, lah ado atinyo. Lai bia lah kadang kecek, lah sarato tuo, lah jo mudo. Lah silawak zaman kini. Kalau lai dikiro. Bamacam-macam lah nan irama, bamacam-macam lah nan lagunyo. Bamacam lah nyo bana iyo, akan lah bunyinyo. Ado lagu Padang Pasir, lagu dangdut ado pulo. Iramanyo Minang, irama opo ado Masipi nan tarbanyak nan tuo rami nan mudo. Kalau yo nan tuo-tuo pangajian nan taraso. Nan mudo-mudo basansai irama seru. Tapi ko nan ketek-ketek. Apolagi malam kini acara alek marapulai jo anak daro. Alek marapulai sarato anak daro. Dek antaro nan si adek nan baduo jo si Riko. Itu nan kedua pengantinnyo. Jo irama Padang Pasir. Alai mano lah si hadirin. Onde sidang lah iyo basamo. Nan jo sanjuangan Nabi, jo sanjuangan Nabi diarak kato-kato. Salli wa sallim ya Nabi, ala Nabi ya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah dek Muhammad junjuangan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi lah Muhammad junjuangan kami. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami kamudian hari. Ya Maulana, ya Habibi, nantikan kami kamudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat, ya Habibi. Itu lagu sanjuangan Nabi. Daripado batengok kami. Anak karano Padang Pasir bamacam-macam lah bahasonyo. Bamacam lai nyo bana iyo akan lai bunyinyo. Ado babahaso Arab, ado babahaso Cino. Ado bahaso Mandarin, bahaso India pulo. Ado nan Padang Pasir lah India lain pulo galetenyo. Akanlah kami bari nan di muko lai basamo. Allahu, Allahu, la Allahu. Allahu, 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 hai. Allahu, Allahu, la Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. मेरे दिल तू मेरे दिल का है। मेरे दिल तू मेरे दिल का है। अच्छा नहीं पता है। अच्छा नहीं पता है। जानता। Allahu, Allahu, la Allahu. Allahu, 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 hai. Allahu, Allahu, la Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, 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 hai. Allahu, Allahu, Allahu. Allahu, Allahu, Allahu. pilihan. Nan tatapi aratinyo nan dek kami indak tantu. Olainyo kami lai India maniru-niru. Nan supayo nan mangarati delek ayah nan jo ibu. Kanal kami bari Minang India nyo lagu. Lai baso India nan jo Minang. Irama manjiru. Nan lai iko bahasonyo nan samakin nan kaleru. Kanal kami bari di muko ayah jo ibu. Marapalah macampua garam, manilah manih masam. Buruang balang bakatintan di dalam lah kolam. Marapalah macampua garam, manilah masam. Buruang balang bakatintan di dalam lah kolam. Ayam talua, lampu mati, masuak sumua, angin kapalo, marapalah macampua garam, manilah manih masam, buruang balang bakatintan di dalam lah kolam. Basolah India jo Minang samacam ragam. Basolah India jo Minang samacam ragam. Samacam ragam bapulo. Samacam urang sikonyo mirip. Mirip. Saroman. Saroman baso siko. Ah, baso India ko murahnyo jo. Apo tu? Pokok kuncinyo pakai me cek pakai lam je. Pakai me je pakai lam. Yo. Apo contoh yo? Nan pakai lam. Yo, nan pakai lam. Nan pakai lam. Kalau ndak tahu cek juo. Ndak tahu cek juo apo baso India? Allahu alam. Allahu alam. Kalau mangga nan ketek-ketek. Mangga nan ketek-ketek. Baso Sungai Sariak, tibo di lian itu doh. Apo tu? Meredil nikahe marapalam campua garam mani-mani masam. Mani-mani masam. Itu nan pakai lam. Yo, ado cek lai. Apo tu cek lai? Kalau anak gadih, anak bujang sadang kasmaran. Ado lo baso India. Sadang kasmaran namonyo, weh. Yo. Itu caro urang kini tu. Iyo, iyo. Baso Indianyo, nihi nihi mahabbati kisku mesesen nan kalam-kalam. Iyo. Pakai lam tu. Pakai lam. Nan pakai me. Oke, me apo tu? Contoh kalau batu nan ketek-ketek. Karekehe. Kalau nan tabuek dari jaguang. Oh, paragedehe. Kalau untuak mancari siaran TV. Antenehe. Antenehe. Kalau ini duo samo cakak. Garume-garumehe. Piciak-piciak. Atau deh. Marapalah macampua garam, manilah manih masam. Buruang balang bakatintan di dalam lah kolam. Basolah India jo Minang samacam ragam. Basolah India jo Minang samacam ragam. Eh, kocek, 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 kocek kutai. Kocek, kocek, dunia wale. Mere, mere, dunia. Mere, dunia. Iko lagu main-mainan. Dari si Arjuna ni. Alah sambunan dibari. Alai nan dua diri cinta basamo. Onde pandang pasir Jawa, lain pulo lah galitiknyo. Maklum urang di siko, perantau banyak pulo. Macam pulo, tampek lah tingganyo. Ado nan di Jambi, Palembang, Tanjung Karang, Medan ado pulo. Ado nan di Aceh, di Batam, di Banten mungkin ado. Kalau nan di daerah Jawa, ado nan di Cikini, Cilegon, Ciliwung, Ciberem ado pulo. Di Cibubur, di Cikatupek, di Ciayam mungkin ado. Ado nan di Tanjung Priok, Tanjung Talenang, Tanjung Kuali ado pulo. Ado nan di Ciamis, di Cipeda, di Cipiat, di Ciasam mungkin ado. Tantu saleronyo, eneng kene jo eneng kono. Irama Mas Marni, baduet jo Mas Narno. Oh, saiki yo Mas. bilang mas, kok bilang lampang, lampang mao. Ojo lali, ojo piang, wong lanang yo wong wedok, asik, asik, ah. Ojo lali, mas, kanapo apo? Aduh, Nyai. Mingkar mingkuring ukoro kang topraning tanah jero. Iyo, iyo, niro kang prajurit andai iro Sang Prabu. Aduh, ikuni caritane. Itu irama apo, Kang Mas? Gotok Koco Sontoloyo. Jangan bikin sedih aku. Oh, saiki yo Mas, dewe-dewean. Oh, saiki yo Mas, dewe-dewean. Ojo lali lah pie-pie, ojo lali lah pie-pie, ora kalo marapo-apo. Ora kalo marapo-apo. Itu nah jono lagu Jawa. Kami nan lebado. Kini nan tibo nan giliran lagu untuak anak mudo-mudo. Irama lah derang Minang, iyolah dek kalah kito cubo. Kalau salero nan mudo-mudo memang ka opop yo saleronyo. Di nan opop lah denyo Minang, kandak sarato nan jo salero. Opop Minang teperpuler. Sajak lah dahulunyo. Adelah nan iyo jam dek kinawa, denan yo punyo nan dek karajo. Iyo nan lebado, iyo lah denan lah pandai pulo. Alai mano iyo hadiri. Olah sindang iyo basamo. Maaf diminta sanak, maaf diminta kabake nan tuo-tuo. Dibari tanda mudo-mudo. Irama Minang iko lah dio. Si Boy Sandi punyo karajo. Kami baduo nan layo pandai pulo. 4 tahun lah denai nanti. Tiu, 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 tiu. Andai siram bungo patang jo pagi. Tapi apo nan tajadi ajo buyuang, oi, bungo den siram lah jadi pucuak ubi. Bamulo eo-eo tumbuah di hati. Adiak bajanji indak doh ka balaki-laki. Tatapi apo nan tajadi? Adiak lah lari kawin jo toke jawi. Apo salah denai diakan lu? Apo doso denai batinggakan? Manga pinangan urang nan batarimo, takuik jo Arjuna, adiak ka sansaro. Bila di nan kalam mungkin biaso, tapi cubo di nan tarang tando dengango. Ka mano malu dek diak oi, ka denai bao. Hancur hatiku, Karena patah hati orang yang ku cinta, orang yang ku cinta ingkari janji. Bagai di Sakitnya hatiku, sakit tak mungkin, sakit tak mungkin akan terobati. Beribu sumpah, beribu sumpah, sayang yang kau ucapkan, nyatanya kini Arjuna didustoi. Kalau ku tahu, Hai peri pahit, tidak ku gulai, tidak ku gulai dalam belangan. Kalau ku tahu, bacinta tu sakik, tidak ku mulai, tidak ku mulai dari semula. Itulah guno Melayu. Dari kami lah baduo. Mano hadirin nan sidang basamo. Gadang jo ketek den lai tuo jo mudo. Mari dikandakan karekan kito. Karekan kami samo tukang curito. Sinar barapi rang bari banamo. Tolonglah sambuang desa sudah nyo iko. Lai sambial dek bakanda bairama juo. Bairama dinyo dangdut lah dek kami ko lah radio. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya muda sekali obatnya. Usahakan selalu gembira. Walau sesen pun uang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala. Sudah tua, coba beristri dua. Juga bagi orang yang tak bergigi lagi. Gigi palsu walaupun gigi jawi. Coba lakukan Arjuna punya bicara. Pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda. Dari usia anda semula. Siapa anda yang mau awet muda? Sesungguhnya muda sekali obatnya. Usahakan selalu gembira. Walau sesen pun uang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa. Tetapi jangan seperti orang gila. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala. Kalau sudah tua, coba berjiwa muda. Juga bagi orang yang tak bergigi lagi. Gigi palsu walaupun gigi basi. Cubo lakukan Arjuna punya bicara. Pasti anda akan melihat hasilnya. Baitu nyo bana dari kami baduo. Kami nan urang bari banamo. Sagalo nan saketek. Oleh kami bari duo. Mano hadirin sidang basamo, gadang jo tuo mudo. Gadang jo ketek nan lai tuo mudo. Gadang nan indak dipanggia galanyo, ketek nan indak baimbau namo. Ketek nan indak baimbau namo. Anaklah ayam turun 10, kok mati satu tingga sambilan, kok mati satu tingga sambilan. Tangan bacarai nyawa jo tubuah. Tangan balipek di ateh badan, tangan balipek di ateh badan. Anaklah ayam turun sambilan. Kok mati satu tingga salapan, kok mati satu tingga salapan. Tangan balipek di ateh badan, urang cabiakkan si kain kapan, urang cabiakkan si kain kapan. Anaklah ayam turun salapan. Kok mati satu tinggalah tujuah, kok mati satu tinggalah tujuah. Onang lalaki si kain kapan, badan urang antah ka dalam kubua, badan urang antah ka dalam kubua. Anaklah ayam turun tujuah. Kok mati satu tinggalah anam, kok mati satu tinggalah anam. Badan maereng di dalam kubur, kok tak beramal bakalam-kalam, kok tak beramal bakalam-kalam. Anaklah ayam turun anam. Kok mati satu tinggalah limo, kok mati satu tinggalnyo limo. Di dalam kubur bakalam-kalam, Mungkar dan Nangkir datang batanyo, Mungkar dan Nangkir datang batanyo. Anaklah ayam turun limo. Kok mati satu tinggalah empat, kok mati satu tinggalah empat. Mungkar dan Nangkir datang batanyo, samaso di dunia lai ko bertobat, samaso di dunia lai ko baibadat. Anaklah ayam turun ampek. Kok mati satu tinggalah tigo, kok mati satu tinggalah tigo. Sapanjang tanyo kok tak tajawab, tahankan malah azab narako, tahankan malah azab narako. Anaklah ayam turun tigo. Kok mati satu tinggalah duo, kok mati satu tinggalah duo. Indak tatahan azab narako, mintak babaliak ka dunia nangko, mintak babaliak ka dunia nangko. Anaklah ayam turun duo. Kok mati satu tinggalah satu, kok mati satu tinggalah satu. Nyampang babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek badan babulu, bakaki ampek badan babulu. Anaklah sadonyo, kok mati satu, habih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, jalan marangkak ka dalam rimbo, jalan marangkak ka dalam rimbo. Nan ditata jo pitih, kan ado nan mangato. Simpul pamenan nan dilakukan pamenan kato. Nan Singgalang jo Marapi dalam daerah Padang Panjang. Amal ibadah dibawo mati, bini nan tingga dilamar urang. Oh, iyalah.